Etiaka apa iyiook Mheshimiwa Peris te Masimba eitu aomoni nanu kura. Naureyie apa ina olong airo oleng amu atagore namisimisu niyiolo taake ajo aata sinye engoro shida zake. Kayieu taata naya ena rishata te masho e yieyio tiatua kulo maasai lang ajoki ore amu kiomono ina kura shomo nkenaki. Kake ore esapuk, ore esapuk nitaa Mheshimiwa Peris enduaroto sapuk oleng tentito e maa arashu too ntomonok e maa. Ore enaa menye ntoyie amu ntoyie inkera ainei kumok sera Enkai, Kayieu nanu najoki iyie ashe tenkaraki ena nintodolua ajo ore sinye entito e maa, ore sinche intomonok e maa nedupa nepi nebaya. Etii taa taata enkae naatiaka etaa tii nkituak kake ilewa oiu iyiook metaa tabarakita akeyie ole musho maakiti. Neeku kayieu sinanu taata tenkoitoi e kipekee najoki ashe amu enoto ntomonok ng'ole osiligi netum intoyie ang engolon tenkaraki enkitayunoto nintayio kewon. Ore erikore sidai nitaasa toolarin tomon naa iyiolo ajo eitu iting erikore ino. Eitu iting erikore ino. Orkirragarie itii tesapuko entaisere. Ainasu apa aikata peyie abatata tolari loo nkalifuni are o uni peelo ole papai aing'oru bunge naimaka oshiake ena too nkolong'i. Nejoki oltasat ole Solitei ole Mpaa orerei laayieu. Nejoki paing'oni lai, paing'oni lai. Oh kala ng'ole ayie elde lotabatate? Ee. Naa nye daa ng'ole kitok le Serena? Ee. Aning apa eji iputa nkishu boo? Ee. Neitoki sii aaku einote enkang ino metaa torkarra ake etubulua? Ee. Ijo mee Enkai nikitadua pee ebatata amu meeku naa ng'ole enkishon nayeng'iyeng'unye tenemu ajo etupukuo ake tenena pookin neeku orbungei. Najo kitayu doi ormoruo entaboi. Nagoro nanu namisimisu. Ejito iltasati Enkai tabatate. Amu mening'u dii elelero kumok aa kutitik ajo kainyoo ajito. Ore taa ina kata atimira nanu nkishu pookin naishua, etaa enkitok ake aata osilen. Nejito ninche iltasati Enkai. Najoki ole mpaa ira enino taa ena niaku olee kake enitu mee iyie ake oihong'ihong'a toomonoki Enkai. Ore sinye iyie Mheshimiwa Peris kayiolo ake ajo enkiti kikoboto peeku enkishon nayeng'iyeng'unye amu kiyieu ele osho taata nikiyieu taisere enaa vile eneyieu iyiook pooki lelo oitieu aatejo elalang ele osho enaang ena county nikiyieu erubata ang siyiok e Kenya enaa enkaji e maa. Nikitadua ajo mee pookin oitieu, kitadua ajo mee pookin oitieu. Enkena iyiook lelo oitieu aatejo enaang ena county neji iyiook maa. Najoki intae Yaigila taata oshi taata kidogo empijan nailepa amu atadua ajo aata enkoriong inyi. Enapa larusai naji api naai aata enkoriong. Ore enyorrata nikintadua kashukoki intae pookin enashe naliki intae ajoki etii nkolong'i sidan dukuya naaji amaa Nitadua toi taata ajo ilepua iyiook oltoilo lang naa kayieu taata niyiolou ajo ore engelare napuitoi tenaishinda nanu naa ntae oishinda. Entonyok naa peyie mishindae iyiook ontae amu. Menare iyiook, kake misho sininye Enkai ina ebaya amu esipata ang kigira aitasheyie. Ore apa lootaarutua uhuru ele osho neitayutua ate neye irkulie neponu irkulie aadol ina siai enye. Neeku ore sininye olosho eetae naa iltung'anak oitayu ate. Ore enduata ooloiterutua apa ele osho loo nkakuyiaa loo papa irkulie neeta apa enkipirta piing'oruaki ele osho mee ele osho enkop e Kenya peeku uhuru. Metii ninye entoki duake sapuk enaa enintore oltung'ani kewon, nintororo ate. Ore ninye enemeeta duo enaas ole Lenku peeku irmaasai ake duo oitore ate naidip nanu ina. Naa ina apa pee etejo irkulie ore enaa loorook lasima pee kintore Kenya ang enaa loorook etiu enatiu. Ore ina duata e lelo naa Raila o Karua naanapita ina duata ooloiterutua apa ele osho. Ebaiki nemisimisu esipata tiatua ororei amu ebuakitai neeku mintor orkiyioi ororei kake elimu nkiasin oltung'ani ajo kainyoo etiu taisere. Ore nkiasin e Raila o Karua neitodolu ajo iltung'anak ooyiewuaki ele osho sidan, mee iltung'anak le maate, iltung'anak oora tayari ng'ole peiturraa pooki toki enye peepok ele osho enaa ng'ole paajo madutie erikore kewon. Aomon intae eminchosho olosho Otarakita iyiook loo papa elo nkaik nemesipa neme siasa esipata kitii. Ekining'ito le maasai lang? Itoning'o enatejo? Intasheshe olosho lang? Nintasheshe sininye o Kenya?